Ciao a tutti ragazzi! Hi guys, we're ready for another reaction and we are so curious. Vuoi dire qualcosa? Insomma, ci siamo un po' arenati perché questa domenica sono uscite molte nazioni, eravamo arrivati a Yeah, this weekend came out so many countries, so we have a lot of reaction to make in these days. And I wanted to choose the next one. Ok, scegli tra queste. Allora, questa volta parleremo di... come si dice? Vabbè, comunque della Polonia. The Poland. Con Grom Fit Lucas Major. How come you choose? I was sure you would have chosen something else, but... Let me up. Cioè, ero convinto che avresti scelto qualcos'altro. Ok, let's do the Poland. Ma me la devo tenere per buona quella. The song of the Poland of the last year and the 2016. Yeah, the chorus is catchy. You go into it. Non è male, ma è partito in quarta subito. Ma la so collocare bene. Che mi sono iniziata con il ritornello. Sì, it's like it's beginning with the chorus already. So maybe, yeah, maybe it is. So questo è davvero così. I can understand very well the lyrics. I like this part. Non è male, comunque. Io la faccio simpatica. He looks a good person, he said. Yeah, probably. I don't like dance music, so I don't really like this part. I prefer all the rest of the song, but this part in which there's just the dance music... I found it hard to appreciate it. But this button is better. Insomma, non è così malvagia. I don't know what to, strana, what to say because bene. Okay, for sure I think I prefer the last year's song. Preferivo quella dell'anno scorso, sì. Penso abbastanza per certo. I'm not a huge fan of the dance music, but actually this is not a dance song. It's hybrid, how, which is the right word? It's something in the middle, it's something strange to define. It has dance parts that I don't like, but it has other parts, more pop, which I like more. Yeah, it's a good song, not one of my favorite, but it's a good song, I like it. Sì, appunto, non è male, anch'io non preferivo... Non hai capito un tubo di quello, no, che ho detto, immagino. Anch'io preferivo quella dello scorso anno, però questa qua non è malvagia. You like the one of the last year too? Ripeto, l'ho trovata che iniziava già con un ritornello, non so, mi è sembrata strana come canzone. He found non it mi strange dispiace. Because it seems that it began with the chorus already.
And that was strange. Però non mi dispiace, mi è comunque piaciuta. Non è tra le mie preferite, però mi piace, è orecchiabile. Anche questa l'apprezzerò sicuramente, conoscendomi col tempo. Ok, same thing. Probably listen to it more times. He will like it more. E magari sul palco potrebbe creare un po' di movimento con questo lei mia, ancora questa lei storia mia. Del palco. No, magari ancora inciterà un po' la folla a ballare assieme a loro. He keeps say this. Oh yeah, it could be great on stage, but he just saw it. Ma magari cambiano. Cioè, non penso che tipo it's i nostri Herman Mette e Fabrizio Moro che erano là così, magari sul palco succederà qualcosa di diverso. No, ci saranno delle immagini no, dietro. No, for example Fabrizio Moro and Herman Mette were how did you la say loro performance qual era? Quella. Yeah, her performance, they didn't walk, didn't do anything, and maybe on stage they will make something on the Eurovision, but according to me, no, because the live performance were every time almost similar to the one we saw the first time. So, okay, maybe the background, the effects were better, but more or less the performance is that, I think. Cioè, ho detto, comunque io ogni video che lo vedevo per la prima volta negli scorsi anni, poi la cosa finale era sempre più o meno una roba simile. Anche Gabbani l'anno scorso, la performance tra Sanremo e quella, cosa è cambiato? Sì, sul palco. Okay. Però magari esempio a... Ok, but this is not the focus on the video, cioè non c'entra niente con la Polonia. No, comunque bravi polacchi, bravi okay. Della Polonia. He likes it, at the end he likes the song. I like it too. So radiofonica, ecco. Ok, we didn't make a disclaimer, so please don't feel offended, because if we don't like a song, it doesn't mean we don't like the country. And remember that this is the first listing, so this is not our opinion forever. It may change in time. So, e voi, è piaciuta la Polonia? Vi è piaciuta questa canzone o preferivate quella dello scorso anno? Let us know your opinion about this song, and we see you to the next reaction. Alla prossima. Bye bye.